nelitum nanglitum aphan nangkehang pon-ik athe abang nelitum labangso Kakuti Ronghang area angkang arlo akesung keboi alamthe aphuthak le ilitum chethan pon thunang. Mane nelitum ladak kedo 1952 pen nelitum rong chukim chorak pen. Lasi pini an ke nelitum ningkan 40 bak arta nangdo-etlo. Lasi nelitum akesung lapu henlo, ladak Karbi Anglong headquarter Diphu pen kilometer 1 ba kilometer 1 ra chitim malom ansi do. Sitame nelitum aphan non anta council pen, ilitum autonomous council pen akerap avedet ajoine asonsi chetheklong loklo. Athe nelitum aphan pini anta DCRF pusi nangpu pon bomlang. Lasi nelitum non kedam kevang akesung ajoine kedamtang election aphrang aphrang pen tame nelitum memorandum kepidam, memorandum kepidam alamthe athepi abangke nelitum la kedam kevang tovar lapen keso kachelang sub center lapen nelitum aphan community hall pene lahai hui ta non anta avelang. Nelitum aphan DCRF pu nang-ir ajoine nelitum aphan kedamtang Assam survey lapen Mondol survey vangdet pen aphi sitame nelitum aphan patta nangkepi apatta lahenlo. Lasi non puta nelitum aphan revenue abang nangdengbom lapen patta kimi nang-issue pipedet. Laso ajoine nelitum council kachari akethe keding abangphu atum along sitame nelitum abotai botai memorandum chipidamlo. Lasi nelitum aphan ning nangpathedun do kedo Sir Doctor Tuliram Ronghang CEM sir abang nelitum aphan nangkechak ateng pulote neli mathapo, nanglangpo pusi nangpu nangpudunbom. Sitame non anta nelitum aphan labangso avarsai nangpipedet ajoine nelitum kedam kevang kesiksak kesung thepik binong. Si non ta nelitum methang rong arlo pen adontin asapsap chirung pensi nelitum JCB chohang pen patong paprui prai si non ningkreng ese kedam aphan pu nelitum keklem pon. Sitame non jonglo nelitum atumi arni, tarik 9, tarik 9. Tarik 9. Oh. Non atumi nelitum tarik 9 December tarik 9 arni nelitum damsi Sir Tuliram Ronghang abang nangchechakdun abangke neli langpo pusi nangpudun. Sitame ladak ke DCRF forest alongle ke kosonlo ma puta nangthakdundet. Lasi nelitum aphan jongsi DCRF nangpuri bomlang pulote tebokhet nelitum along rong klarbong at ke non 2006 aningkan si rong keseng. Sitame arong tin along ba adam protin atovar ta interlocking abangke pithu-et pen patangpi-et asonsi thekdamlo. Lasi nelitum aphan abang kosonsi labangso kedam kevang avarsai la District Council pen nelitum aphan local MAC le do, local MLA le do, ba ilitum a-CEM sir tame lahai kopi apotsi nangpangkre ponpive ma puta nelitum ta rat pen ta ining ke-oi ta asap dochet nangnanglo. Sitame sir nangkepudun ateng Doctor Tuliram Ronghang CEM sir abang nangpudun ateng abangke nanglang ponpo. Prapjin pen netum nangbor-ipipo pu alam nangkepudun athepi pen nelitum ta ining achethe ke dolo. Pen un pulote ba thek pulote nelitum aphan la kevangji lang MP election aphrang aphrang pen, la MP election aphrang aphrang netum aphan tovar ason nangbonaipi nangpaplengpi pu asonte nelitum ansose la non rat chari asong BJP asorkar aphan nelitum ke BJP asorkar ansose achethe pading thura nelitum kadokave arat ta alanglitum aphan vote kipi pen jakong pidun thuji puta nelitum kamatha pon do. Sitame nelitum aphan la election apor vote nangrekpo, vote haidet lonte ingsamri pulote nelitum rat ta ining kangsam abang komriji nangna. Lasi nelitum na vote ta pidunji pen nelitum aphan nanglangpon nangji. La non MP election vangve aphrang aphrang nelitum aphan laso avarsai nangklempi sar aphan choningri parlo. Ilitum District Council sar Doctor Tuliram Ronghang jongsi prapjin pen nelitum aphan nangklempi pu asonte nelitum suri suri rat pen alangliphan ta ansose kachoro padopon thuji. Ko-ansi neli thepi abangke neli pini la-ansi nangthanpon ikcholo. Alam abangke neli kaningjeji pu alam abangke nelitum kematha kesung kedo ke, dak la nelitum ha neli phu akai pen 1942 son pen nelitum dak kedo adim. Laso kedo adim pensi nelitum aphong aphong memorandum kepidam anta nelitum aphan tovar mane nelitum aphan Karbi pu abusu abang nangchinghon thekthedet. Karbi nelitum 1942 son pen nelitum kedo adim. Tovar nelitum aphan nangpipe. Mate keso ke-un-e kechelangji mate laso ahar avarsai nelitum aphan nangpipe pen ajok nelitum Don Bosco Rongkhelan pen ne nelitum Kakoti Ronghang arong anke ko-ansi 1.5 kilometer bak si do. Bonthu vaiphi sitame nelitum aphan kopisi ahonde kedo ra laso pulo DCRF pu alamthe abangke, DCRF pu alamthe abangke nelitum pipo sinte Assam survey nangpathaidet, Mondol survey nangpathaidet, patta nangromdet pen aphi le non DCRF tovar nangpi thekthe pu aron ke nangtum arleng kethe District Council nangtum kehahon atum MP, MLA mate CM Tuliram Ronghang, Doctor Tuliram Ronghang anta pipo si nelitum aphong aphong memorandum kepidam anta nelitum bang koi thomkep nelitum chepangrum chingrum pensi nelitum kedam pensi memorandum pidam anta sitame non December cheklo mate non kembe election det pen aphi lo tangte nelitum mane nangpahai non sitame di non ako vangtong thekthe sitame neliphan vote nangchopachot pusi nang kipu. Sitame vote nangchopachot pusi puji pulo mat si non abangke ne vangvelo mo. Non bhit election det pen aphi lo pulo tangte ne vangpo, lasi atovar ta nanglangpo pu. Alangli methang amatsi Serlongjon Hemtunpi along anta alang methang si nanghelatverlo pen itum Kakoti Ronghang non andar along kopi pusi non ke MLA hala Engleng sar ta nanglangdunpo si pu tangte la memorandum pi nanglangdunpo si pu tangte, nta dambomlo sorong si pu tangte atovar ke non pu non pen atovar nangpi thekthe. Laso ajoine pensi nelitum kesung, jirlo phirlo keso ke-un-e pen nelitum gari motor auto le do sitame chenam atum sitame nelitum kedam un-e kepon un-e ajoine pen nelitum pejoi-e pensi nelitum so-arlo aphan punon sopinso aphan punon sitame neli la-ansi nelitum chepaduk nang jirlo phirlo. La-ansi thengtom merkla nelitum lasonsi chepaduk nang. Ante kopi apotsi council asor abang, council itum ahempi, latum abang kopi apotsi la itum ahempi kedo atum abang hemaripi hemaripo kosonlo, lasi latum abang kopi apotsi nelitum dak Kakoti Ronghang arong 1942 son pen kedo arong le kopi apotsi nelitum aphan laso arong nanglangledet ma. Tovar pan tovar soi kopi apotsi nelitum aphan tovar manarkom lahai ta nelitum aphan pipo nangpipedet ma. Anke Hapjan Road hala Rongklarbong ke non 500 kilometer anta mate dampri dampro anta sob kote itajon abangke ekdom pilaplo. Sitame nelitum ke dak adunghet, Don Bosco adunghet, sitame nelitum arong abangke kopisi nelitum aphan kopi kamatha pensi nelitum arong aphan nelitum la-an set nelitum aphan aphong aphong memorandum kepi kethek re chini atum aphan kechotoi pen kam paklem ta nelitum aphan apor nangpipedet. Mate nangklempipedet kopi apotsi nangtum kematha ma. Laso alam pensi neli hok neli pini lam ningjedetlo. Pen neli lamthe, pen ningje-o-elo lasi nelitum aphan non amat imidet. Non amat laso atovar non amat kevanji aphan. Laso atovar nangrapji aphan nangtum CM, EM atum tame, MP, MLA atum tame, sitame laso atovar non amat imidet pen nangrap nangpo pusi neli ke nangrap pithei mene apot jot kali. Nangrap pipo. Pan bak an ke nangtum anta nangchechak vek nangpo pusi neli nening kematha dam. La-ansi neli lamthe kangtonlo, kardom. Si, neli candidate mate chepon plutlo, halaso akosaripi aphan ko. Lasi, tovar ke pu ene, adak along ke meeting angjelo, ekdom rong pon plut na, adak kane tovar nangpalangdun na, lapen ko chosok a kejun alang tu ka, kaba la kejun alang a hubida kave, lapen ko committee hur kave, laso nangpalangdun nang pusi, halaso MDC, non kelong, Lake chunchung chohanglo, tangte netum ke dak nanglisi EM ma MDC longloklo pulo tangte netum aphan nanglangvek tu, nangli ta tovar theklonglo, lapen kechosok alang kave, kejun alang kave, laso ta nangli nangtheklonglo, committee hur kave nangtheklonglo, apotsi nangli le MDC ma EM manveklo pulo tangte netum aphan nanglangvek tu pu. Nelitum kesung ke abi akaprek mane kelongle si ke-ong mun dak ason. Nelitum tovar pen danglok, longle pen alam danglok, nelitum la government a-facility pu ke nelitum ajat ta chetheklongle. Lapen non itum chetheklong anta, hemso pe abere nelitum ajat ta chetheklongle. Hemso ke lake block akam pen pu apot lake suni bai lon bomlo sitame council la akhi pu ke nelitum ke asap ta chetheklongle pinlang. Nelitum tovar aphuthak ta, tovar aphuthak ta CM along batai thom loi dam atumi pen danglok. First nelitum damlo, tovar aphuthak memorandum pi-amlo je nai pudun ke pilo ma. Non nangko ke a-fund avedetlo. Mo election jutdet pen tu fund padhuripo. Nelitum si election ta hai. Ako CM ta neli masi cholo ingpu si alangli CM ata nangjedunlo. Lapen hai ta haidetlo. CM ta choro cholonglo alangli. Lapen non plus aphi damthulo itum ma. Pilo nai pudun. Non ke barekha ong. Apo mo arve jang thaklote January ma, December ma January kam chengnang pusi alangli nangpudunthulo. Lapen ako atumi itum damlo. Nangtum nake DCRF pu masi development aphuthak ke itum ke non ma keklem ik thik si atumi abang nangpudun. Kene ke DCRF pu abang ke nelitum ke apran a DCRF kali. Patta ta do, miyadi patta pen danglok dak number. Kesa patta ta nelitum non ta do jo. Lake sorkari ambra amethang amatlo. Lasi nelitum ke forest along lele kipri kali. Council atumsi, council atumsi, nelitum along le nangpri pithu ma. Athe nelitum ke pudam lote Kakuti Ronghang apo Saram Ronghang akai pen kedo, Kakuti Ronghang akai dam-etlo, Kakuti Ronghang pen det non Jensing Ronghang akai ta dam-etlo, Jensing Ronghang pen non Bidasing Ronghang anta dolo. Lapen non itum dolo. Nelitum ke DCRF kipri alongle si kedo ma, mate council tong itum DCRF alongle tong nangkithi bor-i ma. Itum ke patta pen danglok nelitum angton patta pen nelitum chenglok. Ajat ta nelitum aphrang la 2006 an ke itum patta nang-issue. Lapen non la 2006 ba de abang ke nelitum aphan abang ke kopisi keklem nang ma. To, patta abang amendment un-e pulo, office akam do patta. Tovar abang ke rong klarbong pen langdam pulote council dak 1942 pen Kakuti sorkari ambra establish dolo. Rong klarbong ke 2009 aningkan si nangkeform lang. 2000 form arong nangsengdet pen ningkan hini bak hi ita block ita per block abang ke 5 kilometer distance tang-et, keteroi ta ningkan hini plengthu-et lo. Kakuti Ronghang ke dak Rongkhelan pen Umor Tisso alongle Dipharo bekoi not adhak 20 meter distance ta avelo lake, inghan le teroi re teroi thai. Lasi nelitum ke non akar-inei abang ke tovar le nangpi pusonte alangli CM nangchechak ateng pulote non December pen ke-otpo pusi nelitum ning chethe. Mane nelitum atumi kedam abang ke alam paprek thudak abang si nelitum ning chering no ta kedo thulo. DCRF pal amen pen amat si nelitum ke alam abang ke nelitum ke ning chi-oi thudak lo. Lapen DCRF puvoiphit sitame rong klarbong abang ke DCRF ta pupe ajar pupe latum abang ke non het atovar abang ke bang block ita atok an lo ta pon thai tang thai lo. Lasi itum aphan kopi lo ma, nelitum Kakuti Ronghang ke bang akhai pu mo phi alam lo, Karbi desi don 2000 bak do. Rong nerkep do. Lapen non bortoman dak Kakuti Ronghang, Rongkhelan pen Kakuti Ronghang ke kilometer 3 an tovar nangpi thek pon ta itum. Asa ki kesung me kejoklo. Hala Rongklar bo ka DCRF Rongklar. Lo pu thak un tangte lo. Non ke Kakuti Ronghang ke Second Tarapung, Borpung Tarapung bele chipu damdet ta henone. Diphu District Autonomous Council a office pen ke nelitum elo nai ta 3 kilometer. Itum non BJP asorkar poriborton begini itum ke theklongle. Nane Jal Jeevan ta ave, nane LP school hum nangpilok pen ave re ke nelitum ke jat jat theklongle. Lata LP school ke non la BJP sorkar le nangpi ta kali. ASDC movement ke do si nangpi. Sop prang. Sop prang la. Lasi nelitum ke ningje abang ke ason ke ong-e, ong-e mane la ason ke thengnai ke la tovar ansi itum ke choningri. Lasi la CM nangpu ateng pute la non December achiklo ke nangchengpo ma pusi second time memorandum kepidam hona chechak ateng non la December achiklo ke nangchengpo pusi choningri thelo. Lapen birta chenam nangpo tumi nelitum son thakthak memorandum keponlo. Nangthan thu abang ke nangtum ke development klem abang ke sungchetji. Lasi nelitum ning chibi iri ke lahenlo. Lasi neli la than lam sing tongko.